Hello friends, welcome back to my channel again. Tunia hi film nomtah khat, tuchung igamsung boinau coronavirus toh kibang hiuhiu khat ina seidoh ahin. Hiche film chu The Flu akitin ahi. Hiche 2013 a chu ana kirelease in ahi. Chule kan tem nom nau chu navetsah hile akhoh pon, navet khah nailou a le khatvei beh ana ve din ana kigongin. Ajeh chu hiche film hi anom anom ahin, ken jong kavetna kavet nom ahin. Chutah le hiche navetna hile namitlhi long tei ding katahsan in ahi. A movie navet tengle nahet thei be chehna dingin abul a pat in achaina chan ngai din ikitem kit uve. A movie hung kipatna hin Korea gam Bundang kiti mun a hin illegal immigrant mi phapkhat hi hung kipolut in ahi. Hiche amaho chu government hetpehna hilou, agu a min ana polut in ahi. Chule amaho lah a chun mi khat hi adammo in akhu khu jeng in ahi. Hiche jou chun abansin hung pai in amin Jigu kiti khat toh aloipa hi ahung kimun ahi. Amani chu ERT kiti Emergency Rescue Team a hin staff member ahi lhon in ahi. ERT ho natoh chu mun khat a hi accident ham um mai le kithopi ngaicha emergency thil hung um tengle amaho hin akithopi jiu ahi. Hiche jou chun car accident khat aum in hiche car chu leinoi langa hin a-oh den tan ahi. Hiche chun Jigu jong chu akum lhan ahile car sunga chun numei khat Kim kiti khat hi ana um in ahi. Hiche chun aman Kim chu ana kaidoh in ahung doh tan ahi. Kim jong chun kipa thu chang seilouvin a in langa ache tan ahi. Ajing a hin Kim chu ahung kit in Jigu koma chun car sunga chun ka bag um e, nei ladoh peh kit in ahung tin ahi. Ahinlah Jigu chu anom pon ahi. Ajeh chu car jong chu leinoi langa kitang lha tan, bag jong chu kimu lou maithei tai atipeh in ahi. Kim chu doctor ahin, chule ama chun hiche bag sunga chu pen drive ana koi in, chule hiche pen drive a chu ama file ho thesis ho um ahin, chule amaho doctor sunga chu conference um ding aman chu chu present abol ding ahin ahi. Chule hiche pen drive amansah chu a senior doctor pa chu alunghang in aphoh tan ahi. Ajing a hin Jigu jong chun nommo asah in, chule nungah nu chu adeichat thim chu hidin hintin, ama jong akum lha kit in ground sung langa chun accident umna langa chun a bag chu agahol in agaladoh peh tan ahi. A bag sunga chun Kim phone chu ana um in, chule achanun ana call pet tah toh akitoh khan ahi. Aman jong phone chu apick in akihoupi in ahile, Kim hi doctor ahin, chule chanu jong anei ti hi Jigu chun ana hetan ahi. Chule Kim chanu min chu Miri akitin ahi. Hichun Jigu jong chun chapangnu chu akimupin a bag chu agathah tan ahi. Chapangnu hi ahoi ahoi, hachak jat bam amu thim ma thim, ache ache ahi. Jigun jong chun nehthei ho achohpeh in, cute asah jeh chun akihoupi in avah lele lhon in ahi. Alangkhat na Byung Woo le Byung Ki kiti pasal ni umin, amani chu hiche illegal immigrant ho chu lhoh le apang lhon ahi. Amani chun illegal immigrant ho chu hilai a kona chu mun chom a lhohsona deliver bol ding ati lhon in ahi. Chuin amani jong chun amaho kikoina thihbop lentah chu akot chu ahong lhon tan ahile, asunga chun abon chikeuvin athi tauvin ahi. Ahinlah mi khat sehseh bou chu ana hingin ahi. Chule anamse lheh jengin amani jong hiche ahingpa chu ana ladoh lhon in ana po lhon tan ahi. Chule Byung Woo jong chu hiche thihbom agahon lhon a pat chun anamse ho ana thoh a pat chun ahung khu khu jengin ati ahung nom tapon ahi. Chuin ama jong pharmacy a agachen ahi. Hiche kah chun hiche ahung hingdoh pa chu amin Bonsai kiti ahi. Ama jong chu ahung jamdoh tan ahi. Alangkhat na Byung Woo jong chu medical store a chun akhu khu jeng tan ahi. Hichea chun ama kona chun virus ho chu ahung kithe thangin natna chu ahung kithe jal tan ahi. Aman ahetlou vanga chu hiche thih sunga mi kikoina athi ho a kona chun natna hung um a, ama hi ana kilah son ahitan ahi. Hiche natna chu ama konin ahung kithe jal in gangchel in hiche Bundang City chu ahung boi gam tan ahi. Nilhah in Kim le achanu jong chu ahung kimuto lhon in, achanu chun a bag chu anu chu apen ahile, koi koma nalah ham atin ahi. Hichea chun achanun jong aseiyin, ERT a natong amin Jigu kitipa koma chu, hichepa chun eihin pe ahi atin ahi. Hichea chun anu jong chu akitai in athanom behseh jengin achanu chu apahchan ahi. Ajeh chun nilhah an neh ding ati lhon in ahile, Kim hi aphone ahungin hospital a dingin gangchel in ana kou tauvin ahi. Ama jong hospital agalhung tan ahile, Byung Woo kitipa hi adammo in, aserious in, athisan alodoh tan, anat chu alel lheh jeng tan ahi. Adat chu alona jeh hetapouvin ahi. Ipi ti dammo ham, ipi nat ham jong amandoh tapouvin ahi. Hichea chun doctor hon jong Byung Woo kitipa chu a pocket a check uvin ahile phone khat aumin, phone chu ave uvin ahile hiche container sunga video ana lah khat hi ana mun ahi. Hichea chun mithi tamtah chu amu tauvin ahi. Amahon jong amu phat chun hichea kona hi nat hi hung ahi ti chu ana he tauvin. Amahon jong hiche natna hi bird flu ahitai atiuvin ahi. Hiche hi huiya kona hi mi jong dak kilato thei. Chutah le hiche chit le hut kithoa kona hi gang dehset ahi. Chun doctor hon jong hiche nat chu suhmang ding tin aloipa koma chun, aloipa Byung Ki koma chun, hiche mun hi hoilai ham tin adong tauvin ahile, container umna mun chu adong uvin ahile, aman jong ei kiman ding hitam tin, hitichun akitom in doctor ho chu avo in, chutah le aloipa Byung Woo in jong aseidoh nalou ding chun aloipa chu athat kit in ajam kit in ahi. Alangkhat na chun Mary kitinu jong hin amengcha ahol in parking lot lang hin achen ahi. Amengcha chu akou kouvin ahol hol in ahile, car khat hin ana tah kha ding phat hin ahung jamdoh pa, asohcha pa chun, Bonsai kitipa chun Mary chu aman in ana jampi in ahuhdoh in ahi. Chuin akihou hun in ahile, Mary jong chun Bonsai kitipa chu in neilou, hiti chapa vah bang ahi ahet phat chun, aman jong a in a agache in, nehthei ana la in anehsah in, hitichun akihou hun in ahi. Chule Bonsai jong chu aching in, ama chu akhu jeng tan ahi. Adammo hi akihet jeh chun Mary koma chun adal a tousah in, hitichun dal tah in akihou hun in ahi. Ahinlah car in atah kha ding kona ahung pomdoh a chu ana kitong kha hun ahitan ahi. Chule Mary kiti jong chu chapang chai vang chu aching in, kithopi ngaicha ahi ti chu ahet phat chun aman jong Bonsai koma ani um in kin, Jigu kiti khat, emergency rescue team a natong khat, ama chun mi kithopi ji, ama chu kaga koupui ding ahi tin a in lang uva phone aga lan aga kou tan ahi. Ahinlah hiche kah a chun Bonsai chu ana jam mang tan ahi. Chuin Mary in jong Jigu chu ana pui in, Bonsai toh akimuto hun, na hun a chu ana pui le khat pa ana um tapon ahi. Hiche phat chun Mary in jong Jigu koma eiholdoh ding ahi tin muntin a chun bazar lah dung a akai lele in tichun, Bonsai, Bonsai tin akouvin ahol lele lhon tan ahi. Alangkhat na hospital a chun mi ana sang hung kipolut pan tan ahi. Chule hiche ahung kondohna mun chu ahol uvin ana mu tauvin ahi. Chuin container kot chu ahong uvin ahile, jucha tamtah ahung lhaidoh tan ahi. Hichea kona chun nat jong hi ahung kithejal be tan ahi. Hiche phat chun mei in ahal uvin, hiche container chu ahal vam tauvin ahi. Alangkhat a doctor pa jong chun government officer ho koma chun natna chungchang thu aseiyin, akilah dan ho, agan dan ho aseiyin ahi. Hijeh chun Bundang hi shutdown bol taute tin ahile, government officer pa chu anom pon ahi. Hitichun chomkhat jou hin Bundang gamsung sese chu natnan ana lo dim tan, muntin aboi tan, amun amun a tichun natnan alo dim tan ahi. Ajenna ding, ajen damna ding lou aumlou jeh chun, hiche doctor sese toh government officer sese jong chu helicopter lah hilai kon chu dalha dingin aleng tauvin ahi. Ahinlah alangkhat a hiche Kim kitinu jong chu achanu um jeh chun ama chu aleng pon, adang ho koma chun nahon nache tauvin tin asoldoh tan ahi. Chuin aman jong achanu umna lang chu ana bel tan ahi. Alangkhat a achanu jong chu Jigu toh chun Bonsai aholna hun a chun alel lhon tan, ration ahin neh thei aneh lhonin akihou hou lhonin ahi. Chuin Miri jong chu apao laitah chun anah thi hung longin, ati hung nom tapon, amo alhuh tan ahi. Amani umna mol jong chu natnan ana pha tan, hitichun mi jouse hi ahung mo lhuh, ahung mo lhuh lhuh in aboi gam tan ahi. Hichea chun pasalpa jong hungin mi khat kithopi ding ache kah hin chapangnu chu adalhan a imutsah in ahi. Ahinlah chapangnu chu ahung khah phat punin pasalpa holmo phat chun adeideina ana vah tan ahi. Chuin ahung kiholmo to pan tauvin ahi. Chule Kim toh Jigu jong chu achanu phone a chun akihou to lhonin mol langa hung dingin Kim jong chu akou phei tan ahi. Hitichun anah nan ahung kihol to touvin hahsatah in ahung kimu nana uvin ahi. Hitichun Bundang khopi chu total shutdown hung hitan ahi. Hichea chun aumnau mol chu ahung kikhah got tan ahi. Akikhah masang cheh chun amaho chu apotdoh man uvin ahi. Apotdoh man uvin ahi. Ahinlah pasalpa chun Kim le achanu chu asoldoh in, Kim, asunga um chengse u, kot kahin honpeh ding, kahin huhdoh ding ahi tin amaho chu asol tan ahi. Ajeh chu ama chu ERT ahi jeh chun akipedoh tan ahi. Chuin Kim le achanu jong chu emergency helicopter lang chu lendoh dingin ahin jon lhon tan ahile, security hon ahin lutsah tapon ahi. Hiche phat chun aman a doctor team ho chu aphone in ahile, a doctor team ho chun quarantine center a nache lhon ding tai ahin tipeh in ahi. Quarantine center a chun avei le avei lou hi ahin lheh khan tauvin ahi. Hichea hin Kim jong hin achanu chu avei tai ti ahin mandoh tan ahi. Ahi phat chun scanner a hin scan abol tapon, achanu chu guhthim a alutsah in ama chu scan kibol in, asung nunga kimuto kit lhon tan ahi. Chule asung nunga chun Jigu toh jong hin ahung kimuto kit tauvin ahi. Chomkhat jou hin doctor ho jong hin hiche container a video kila pen chu ave uvin ahile, alah hin mi khat hi ahing amu uvin ahi. Hiche phat chun hichepa chu holdoh ding, hichepa thisan a kona chu natna hi suhtang ding, suhbei ding ti ahi. Hiche phat chun hichepa chu ana hol pan tauvin ahi. Chule hichepa chu Monsai chu ahi. Chule quarantine center a chun ahung kiboi tan ahile, Jigu toh hin sepai khat, military officer khat hi ahung kiboi in ahi. Hiche phat chun operation, hiche la operation officer pa chun ahung suthip in ahi. Chule Jigu jong chun Mary hi infected ahitai ti chu ahin mandoh tan ahi. Hiche phat chun Kim jong chun koima koma seipeh hih in tin ahil kit tan ahi. Chule Kim jong chun aseipeh in, hiche natna hi tuchan geiya hi adamna ding kisemdoh nailou hi, alou umlou lai ahi, atin ahi. Chule hiche kachanu avei hi hilai mun a hin kahin polut kit tan, hin hedoh leu ipi alo ding ham kahe hih tin alungkham in akilhaset in, minu khat kahina in kachanu jong kakivetsui jou pon, tun adammo tai tin akilhaset lheh tan ahi. Alangkhat na sepai hon Bonsai chu agahol nauva ahin mu tauvin ahi. Hichea chun blood test bol ding chun Doctor Kim jong chu ahin kouvin ama jong ache tan ahi. Doctor Kim jong chun achanu Mary chu dammo ahin, asel le asel le le in, akhu in akipom in, hiti chun Bonsai koma apomlut tan ahile, Bonsai in jong Mary chu ana he kit in ahi. Sepai ho hin Mary chu infected ahitai ti ahet phat uva chu ahung puidoh dinga ahung uva ahile, hiche Jigu chun ama ID number toh chapangnu ID number chu alheh a, ama chu akipuisah ahi. Chomkhat jou chun Jigu loipa chu ahungin, kaloipa hi infected ahipoi tin medical report ho chu avetsah in, aloipa chu infected zone a pat a chun ahin puidoh in ahi. Alangkhat na Doctor Kim jong chun Bonsai thisan chu ajopdoh in, guhthim in achanu chu akap in ahi. Hiche chun doctor dang hon jong ahin hetdoh phat chun, nangin ipi dinga nachanu aveisa lai nahin polut ham atin, akidelpi in chun aman uvin, achanu chu sepai hon apomdoh uvin, athihomna langa apodoh tauvin ahi. Hiche chu Jigun jong amun, guhthim in ajuiyin, mithi kipaina lah chun aman jong hiche Mary chu chapangnu chu agaphet lele in agahol kit tan ahi. Hiti chun aman jong mithi lah chu phet lele jeng tan ahi. Ajeh chu mithi ho chu plastic a kitom ahi chun ahol hah lheh in, mi tamtoh, mithi tamtoh. Hiti chun aman jong athei top chet chun ahol hol in ahile, hiche chapangnu chu ahin kimu nanan ahi. Hiche chun plastic chu ahung don aven ahile chapangnu jong chu ana hai nalai in ahi. Hiche phat chun a walkie talkie ki-o chu ala in, hiche walkie talkie chu anu toh hin masang jep ma chu ana kipeto hon a, kihoumatna dinga quarantine sunga chu ana kipeto hon ahi. Hiche phat chun aman jong anu chu Kim chu walkie talkie a aga houvin, Mary chu kakoma um tai, tuin kei koma um in imacha thi tapoi, ahing nalai atin pao thu ape tan ahile, hiti chun ahung kihoumat tauvin ahi. Alangkhat a hin mipi ho hin hiche mithi ho hi agoulha jiuvin, chule hiche lah chun ahing jong ajauve ti hi aheuvin ahi. Chule doctor hon aseina a chun avei ho hi phatea kijen ding ahitai, ana lhep mo hi. Ahinla avei ho chu donlouva ta kikoi a, ahung nat lhuh teng le hun, ta chu plastic a atom uva, ahing puma chu mithi lah a agalelut uva agolhah jiu hi. Hiche chu mipi hon ahin het phat na hi hung kiphin uva, hilai dunga facilities um ho, doctor ho chu ahin attack u tan ahi. Hichea ahin attack nauva hin, Byung-ki kitipa chun Monsai chu amu kit tan ahi. Hiche phat chun hungin chem a hin ahung sunlih kit in ahi. Monsai jong chu athi phat in hiche natna chu asudam ding um tapon ahi. Ajeh chu ama chu antibody ana hi kha tan ahi. Hiche chun upai umlou phat chun doctor ho jong chu hiti chun mipi lah a kon chun ahung jamdoh nana uvin ahi. Hiti chun mipi kiphin hi asan, anasat phat chun asang cheh cheh tan ahi. Mi jouse hung kitet khom in hiche mun chu attack ahin bol got tauvin ahi. Hiche phat chun sepai ho jong hin boulder asem uvin, phaten thil akai uvin, atou uvin, meipum a adoi tauvin ahi. Chule mipi lah a chun operation headpa hi aum in ahi. Chutah le Jigu toh chapangnu jong chu aum tha tan ahi. Hiche operation headpa chun Miri chu Monsai thisan a kikap man in ama kona hi damtheina um tai ti chu ahet phat chun Jigu chu tha ding, ama chu chanu thisan, chapangnu thisan chu jopdoh a ama kikap ding chu agel tan ahi. Sepai ho jong hin hiche infected mi ho chu akiphin nau chu ahung nasat phat chun gal a kona hin meipum in ahin mo akap kap tauvin ahi. Hiche phat chun Jigu jong hin chapangnu chu mun khat a hin akoisah, atousah in, anu min a hin kin mi ga kithopi ding ahi tin. Ajambut lou ho chu tichun aga kithopi lele kah hin, hiche operation officer pa jong chu ahung kit in, chapang nu chu aman in, mun khat a apuidoh in, athisan chu jopdoh a, ama chu kikap det hitan ahi. Ajeh chu ama jong chu infected ahitan ahi. Jigu loipa jong chun operation head pa chu ahung kham in pistol in adoi in, bol hih in tin ahung kham in ahi. Chua kah chun ahung kidel le, ahung kidel lele uvin, hitichun operation head pa jong chu ahung thi in, Jigu loipa jong chu akisukhan ahi. Chapang nu jong chu lungdon mun in ache chen ahile, mipi kiphin lah chun ache chen ahile, amasang lang in ana pang tan ahi. Hiche chu sepai hon an yellow line khat akai uvin, hiche chu akhel uva ahin kap diu ahi. Mipi kiphin ho chu ahung nai cheh cheh in ahi. Hiche chu sepai langa pat a um anu jong chun ahin mu phat chun, achanu kom chu ahin del tan ahi. Hichea chun ahung kijon to lhon tan ahi. Sepai hon jong anu toh chapang nu ahung kijot to lai chun meipum in ahin kap pan tauvin ahile, hiche anu jong chu aban ahin kap kha tauvin ahi. Hiche phat chun chapang nu jong chu aman angah dingin akhut ajah in akap, akap um in, nei kap hih un, kanu kap hih uvin tin akhut ajah in ahi. Jigu jong chun aven ahile bangpang langa hin CCTV camera khat um in ahi. Hiche phat chun aman chapang nu chu apom in CCTV camera mai chun avetsah in, ama jong chun asei in, chapang nu hin hiche natna hi asuhdam thei hi, ama hi hiche natna hi ajo ve, ama hi antibody ahi tin CCTV a chun akisen in asei tan ahile, asung langa pat na chun ahin ve uvin ahile amu tauvin ahi. Hiche phat chun asung langa kon chun President pan announcement ahin bol in mipi ho koma jong chun, koima kiphin tahih uvin, hiche natna hi alou kimu tai, tun imacha bol tahih uvin tin ahin sei tan ahi. Hiche phat chun mipin jong kiphinna chu angah in, Miri jong chu doctor hon test a dingin apuidoh tauvin ahi. Chapang nu a kon chun alou chu semdoh ahung hi in, hiche antidote chu Bungdang khopi a ahin thejal tauvin ahi. Hiche film a hin political angle jong hung kivetsah in, US government toh Bundang government chu boina ana nei man uvin ahi. Chule Doctor Kim chu achanu vei a ama chu iti vei lou ham ati ahile, achanu Mary chun phat cheh a mask akibu jeh a chu Doctor Kim jong vei lou ahi ti chu kahin hetsah ahin tin, nahon jong mask kibu jing uvin lang hiuvin. Hichea chun The Flu Story chu akichai tan ahi. Achaina chan gei lunglut tah a nahin vetna nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei e. Chule WhatsApp link comment section a hin pin kahin bol in, koitobang ajao nom um a le lem ahi jingin. Chule hiche WhatsApp ma pat a chu itobang movie neibolsah nom ham jong nahin sei thei u ahin. Chule comment a pat a nahin sei thei u ahi. Bye.